Дагестаны уыд Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕвадат фӕндагыл хӕдтулгӕтыл цӕуыны ерыстӕ. Турниры архайдтой ӕртӕ экипажы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕй. Се хсӕн фӕлтӕрджын спортсментӕ дӕр чемпионаты фӕлгӕты сарӕзтой алыхуызон зындухтӕ. Архайджытӕн уыд ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Сӕрӕндӕр ӕмӕ тагъддӕр хӕдтулгӕты шофырты схорзӕхджын кодтой кубоктӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Хуыздӕрты хсӕн ерысты разынд Хуссар Ирыстоны командӕ. Йӕ сӕргъы Гӕззаты Олег афтӕмӕй. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд экипажы къухы, уый базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Спайда кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ир-ӕй ист кадртӕ. Хуссар Ирыстоны командӕ ӕвадат фӕндӕгтыл хӕдтулгӕтыл цӕуыны ерысты бацахста дыккаг бынат Цӕгат Кавказы федералон зылды командӕты хсӕн гом кубокы фӕндзӕм къӕпхӕны. Кӕд ӕвадат фӕндӕгтыл хӕдтулгӕтыл цӕуынӕй спорты хуыз ӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр фӕсивӕды хсӕн ӕппӕты уарзондӕр у. Бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ сӕ хӕдтулгӕтӕн ӕрымысынц цыдӕр ногдзинӕдтӕ, цӕмӕй сын къуылымпыты сӕрты ӕнцондӕрӕй ахизой, стӕй хуыздӕр ӕмӕ цырддӕр цыд кӕной сӕ фӕндагыл. Турнир сарӕзтой Дагестаны тӕссагдӕр фӕндагыл. Уыимӕ ма турниры хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ахизын хъуыд къуылымпыты сӕрты. Фӕндзӕм къӕпхӕнмӕ мадзал аразджытӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи. Архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, Афтӕмӕй фыццаг цыппар къӕпхӕны уыд ӕнцондӕр ацӕуын. Хуссар Ирыстоны командӕйӕн разамынд лӕвӕрдта Гӕззаты Олег. Уый фӕлтӕрддзинады руаджы экипаж бацахста дыккаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шоссе ввахсдӕр у финишными результатмӕ. Ноджы зынӕй зындӕр у. Трасса уыди вообще ну тынг жесткий трасса уыди, фӕлӕ бафӕрӕзта экипаж дӕр, нӕ машинӕ дӕр бафӕрӕзта. Мӕ рхастам дыккаг бынат. Конечно, мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ штурманӕн тынг профессионалон куыст бакодта. Олегы фарс мах бацахстам дыккаг бынат. Дыккагӕй дӕр мах давон истам итхӕймӕ. Нӕ результаттӕм гӕсгӕ, ночкотӕм гӕсгӕ мах фыццӕгтӕ стӕм, нӕ Ирыстон у фыццаг бынат. Ноджыдӕр ма зӕгъджынӕн мах сӕмырмӕстдӕр нӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй нын нӕ Ирыстоны базоной. Хуссар Ирыстоны спортсментӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой дыууӕ фӕлтӕры – спорт ӕмӕ экстримы. Дыууӕйы дӕр разындысты хуыздӕртӕ. Дыккаг майдан та у нӕ машинӕ ӕнӕхъӕнӕй баззадимӕ. Нӕ фӕндыди нӕхи спроверка кӕнын. Мӕ ӕппӕты уӕллаг категорийӕ нӕхи ныффыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр та уыди Олегы предложени. Мӕнӕ дыууӕ цалх согъта, дыууӕ цалхытимӕ машинӕ размӕ нӕ сӕмбӕлда, фӕлӕ уӕддӕр нӕ дыккаг бынат бацахстам. Хуссар Ирыстоны командӕ ацы ӕнтыстдзинӕдтыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Дарддӕр архайдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды гом кубокы кӕронбӕттӕны хъӕзтыты. Уый уыдзӕн декабры. Ерыстӕ арӕзт уыдзысты Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы. Гӕззаты Оледжы командӕ зӕрдӕ дары, турниры сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй бафтдзӕнис, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Тедеты Роза, Гуызыдатты Сӕрмӕт, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.